pamene mukugwira njalo sakhala pa njalo chimozi mozi kusiyana ndenga likili chimozi mozi iwe ukayambeya cha kwani phokoso ili bwanji wo pano wo ndichani la chani phokoso la pano no inuyo ndi anthu awiri no panopo kai zonse mwambisa phokoso timapangira pa khomo pano ni nthawi yonse umenda ngana kumangundi yankhula ngati mwana inenza chokako okay ngati ukona kuti you are a grown up boy you need to talk and act like a grown up person wamba mese akuthandazani useless girl like hey akuthandazani kenaka na usozipila zikapanga zimela ngapha iwe mese undisamali ngati ukufuna mwana ngomteko wasoza ni baseli nile ngoli ndamkhala yire flanco waiwazura yonene yaso ngati mwene ineyo 2000 kwa kali drama kwa ine mukutanthaza kuti chani zimene mukupanga papa zinde mukutanthaza kuti chani ndabwera maule mundu agogora mwandiona ndikuseka sinoko mwasanga segwa chiseko chindisanaswe ndiswa inechi zibwaneti chomupanga ndi chani ndabwera maulemu ndikugogora andiona amuna anu kuthamanga ukaseka chiseko utanthaza kuti chani nufusa utanthaza kuti chani afuna ibangizo kwirana ngapeni uncle ntasala makhani no muzauza zikhani muzauza zikhani mwana kokogora mulendo akubwera kumene akugogora osamfusa osamlonjera fajana akulonjerani bwanji imene mabwerera saba kizibwana zimene zoya anyway sinda ukhakuti sindira makhala kuti inu fajana mna bombera masunga kuno ndandipelekeze nyumba kwake natini nyumba kwake no kupula kwa chikwachi ineku kusiriana tumulo antemwe kungo kusiriana mulo antemwe Cindy Kulichipechani agogo mukutani kunoko ndechitiso umaiwe zona ungabwereza khala kunoko agogo ndikumene makhala no iwe chifukwa chani ubwereza khala kuzankhale mamuna kunoko nakwatirana nawo ka iweyo zona zoti unasala muna kunyumba suziwa Geoffrey tukulina pano ba akuyang'ana iweyo iwe ndio choka kumuzi kusiya mamuna ubwera kuno zalo lowelesa mamuna nyumba mwake chifukwa chani ukaleze zotani agogo za Geoffrey nikhani zina mageze motani no okay mwasanga mupange chinthu chimozi choti muze Geoffrey kwaso muze mulemba aziwa kuti iweyo uli na amuna awiri ngati simunena nditanene ndineyo mugwirizane zimezo wanga zibwana ni makana mama mwaonawo zuri ndagogo aho ine ndizikwawo mwaona akamsapo kusobayani vanozona amaonjeza mwamva ish kumarunde iwewe uziwa chani ofunika kuti uzisolve zinthu sifamene zafika parunde phokoso limene jauna nganthu akanatuluka ningatunani munthu wangu ungaeneje kulepya undimvetesa nakuza Cindy auze amulelemba ngati sanafike pachimake ndinakuzati ine chifake nimafana ningotawa mayi uthawa pite kuti ine ndikudwala mpaka kule zomwezi mpaka na misozi zomwezi nakuza kalene kuti sova amuna kwaja ni munthu wabwino wauze bwino mwachikondi akumvetsetsa kwa pamene zafika apa ndeye leso sakunamize sinifuna riphulika kwathuko wava waona nkwa chimema yankhulira muja kapena cha kuti kwathuko yaphulika ndi kuti aliyese nkonkwa ndeye sinikufuna zimenezo Cindy ndakuza kale sova wava usove ineso ndesi ndifuna kwathuko iphulike gwede Cindy bwerera wanyamula tata wache walowera kubeta gwede Mwadi kanyimbo kanu bakama muva ukoma wamkaka solusuli kapena timu wangu je wa masamba naona uyu ndi wamkaka milk inu mwakalati wamkaka musaseke iya ina ngasi vuto lili ndinu
Ndio kuti mmatinyozesa. Ye mene ndai nakapo napanga kuti aya ine makufulani. Ine mwakuti inu kwakwere kanga ndikuku yapa mazira. Ngati nkanga ndati nani unajifanya? Ndati awa. Lero ndipamemwaona kuti mivuja mwala umene amisirana ukana. Omanga nyumba. Unasanduka wapa ngodia. Mana ajifanya mutamau. Ndiye wasali ndikutamau iya. Ndangana bora wasali kusana bwera yani koma kulongolola. Suri ndabwe kapena ti wanu yoro ajifanya msavudike. Kugeti kwa bwera anthu amagogola yani napita. Akufuna ati mpite. Zati zanu suzu ndikuza olo. Ozose mayankula pepe ndamva. Koma kugeti ko kuli anthu. Akufunani. Akunifuna ine? Eya. Zoma ndabweza tenga bano bano mino. Ye ina ngasidi mangonena kuti mwina muta kakha kuti mwina mukundifuna. Nthawi yokufunani inapita. Munanyoze sakale kumayambiriro. Ndiye apa basi gwede hako gweti kotu kwa gweda mutu akufuna le kunama. Ngokaona kuti pali kuli zote. Ai, Andikuzi. unazo? Kunoku nabwera. Suru masada no. Zana hamuna. Chan? Zana hamuna. Aya, baya. Ndikuza. Aya. Chiko nyimene mazavanga. Sona iwe. Akile sumaka kunkuno. Oh, kunywa kasuzo. Ai, ati kunyumba. Aya, sidi kumpesa. Aya, tisalowa mwe. Tete pale ni pombe. Oh, kutenta. Tangu titingura madzi. Madzi. Okay. Edo upload. Yatu ija umasiya. Eyo se. Shwari. Ngabo. Kuma moyo. Wapo. Bwana. Ndipoa mwini. Sasa tiunuka popo. Kwa poa. Kumalo bada. Eyo se. Tabwirako. Yes man. Mlam, zabwino. Bobo. Shuwa piki. Zabwino. Bwana. Mamusakasaka sindi neni mamuyang'ana kuseriko sindi kumuona ndenda ngoti andizungulira kumwina amuona kuseriko. Sindi? Osana duse Sindi wake upi? wakwana mbiwi zimatofutofu zinayakiriza kuseriko. Ukutanthauza Sindi wake upi? Bwa Amakhala kumpanda konkuni. ndo ankhala around kuno. Makana konkuno. Ase. Ungandiperekeze ku nyumba yako. Ndandiperekeza kumene ali. Kozi takulozerane kumano ma services anga samatula. Kwa munthu oti afuna ndiperekeze kandi wankazi kwa wangongole 6000. Munthu ufuna kundituma oti ndikamuyira Palibe vuto 6000 palibe vuto. Swati Sindi. Sindi mesa oyera onenepa. 6000. Siyakwa? Yakwana. Yakwana? Ndandiperekeze. Ndimula. Ndibwera. Basubira Sindi. Ndibangeka izimene. Nyimbo za kukonda. Amlemba mimi. Ili mbasubira bwana. Idaswa mnoka inu. Taswiraso. Mulipo goma? Ya ndilipo tu. Mwasowa. Ya ndisakula mimi. Ngona zinda kwa mlemba. Ndadu msoni. Ai mwama yenda simali sangasa wakona ngo bamnakaliza. Wasonda mvatu tinokanga titu ati mapeza ko tu. Kutiko. Mbele kwata. Ye maboza au ndani. Ai mkwana. Mazoti tumuone kabla kwambia. Uzani leo tusaname yani kodi basi kwa maswali kumaenda banje maswali mshitengo wako vile yes sabano titi ngwa jamu zote nakula ndio tije za tawina nzobala pepe
wini. Koma nenda kusowa saname. Mbona tinasowa na mwali? Wesa phone yako iweyo osagwira. Kuyesa. Koma ayi mulakwisa sonanu. Ya mwali. 2 weeks mpaka sayakulana. Lemo zongani ndizigaza mnali kutiko. Ndipo sini mafuna kumva phone ina ili yonse mntu kundiya nkula sini mafuna. Amwali kasi mamene nantengayo. Anadani. Anandira ndati phone. Alonda ifuko ndikuyizimisa kundizozona kuti sakufuna zoti ndipezeke pa line. Ari ifuko chake chani we? Nanga ndimene zikuchitikira azimayi maujeni kumangojambulana zithuzi, kumangotumizirana azimayi atavula, azibambo zosakhala kuno, azibambo osavala. Mwaziona? Koma nyajene ndikudule pomwepo. Koma nayi neyo ndatenga ndikani mamuna antundu wanji. Sangano zoyakira za phone yanga. Chifukwa mamuna yanga wako ndakazake chamoza ndengane ndicha ine ndogulisa iye akundigula. Sipona ndiye kuti wewe zimene zikumachitika zimakusangana. Ndibelezo nchire ndo business ndipo sisi ndikhuza zimene pang'ono. Fona ngene khaya yaka zakho na anthu akwatu. Ngazimisi phone yanga lifana ndo akugula. Anthu nena andigula bwa. Anakuona yesi ngalole zimene. Kuma meso to kwa motelo choncho bwanji. Iko mazwa. Nyinga mdone zophika. Ndipo ndiye namsowa. Tukuza mbale wanga. Nakunyadira namsowa. Tikamba zambiri hawita. Tukuza mbale. Namsowa. Ai. Ine toti kwa ai. Not me. Ai. Nkhani simeneyo izi siku kangana. Kodi ujamazane na siku chawo chikunena kuti 7 days mukhala uku 7 days mukhala. Manja mwachoka yapa mwakakhala kwa mnambe. Mwakakhala more than 1 week. You're still there. What are you doing there? You're supposed to be coming to my place. To my room. Ine manje imwe munipasa pakamo. Ndinaiwala masiku amene wacha. Naiwala nane tunakomeda kumene koko. Koma iniyo mukana khala ina. Kwezi mutandikumbusa. Chikwa iniyo mmatoti. Ndaya nono ya kapenda ya Afrika. Bachi mene maleka kutandikumbusa. Nene ndinaiwala. Batati. Ine sindi makonda zolongula ni muntu. I'm too much of a lady. Okay? To be yele. Okay. Munakatenga muntu okulisa kachaso. Ukamsisa kulisa kachaso kubona zambika hapa no. So I am the victim. You're not a victim. Kambela ndikaye. Imwe victim shani. Muleve pa muleve pa mulelanda. Mwaufwa. Tamuli victim. It is me. Kodi sono ndio muziko la. Ile ndisankule. Muliyopele kama iliyo ile ndisankule. Ine ndinaiwala. Chapo ine nali ndiawa kweli koko. Kama ni mwanane yako kunikumbusha. Iniyo mwanane yako kunikumbusha. Kwa ntai mene imba na yainu munane yakuza kuti apa panda yakumusa kuti sono tabwa nini ndi muli kuno. Ili munayewa nende kanata. Kule kukhanya saida apa ikhanya yake ndi yaine. You mind your own business. You mind your own business. Lo kama na muna wanga hapa. My own business mukundichula? Masa nkhani kwambira apa ndi yaine. Chimera kukulisa kachaso. Very cheap woman. You kwera kuno. Sakunamizeni. Malonda amazigulitsa okha maziwa zimene so. Azigulisa bwanji. Ngati malonda akuzigulisa amatuka gulisa kwa mwamuna mwini wake. Zabwino sitidani mai, zabwino samaitani. Samaitani latu. Ngati malonda amazisasa okha I said. That is why I'm called Mrs. Mbyangu. Malonda amazisa. You are very good. That is why I said kuna iwe ona body friends ya chani mukatapeza munanuko. Mai yangu. Tamona ni ngani yokambira na pabwalo. Tamona ni ngani yokambira na pasikirumu. Tamona ni ngani yokambira na kuchipinda. Manje ababwela ku. Ai tatene ajangu. Tatene. Lowa ni kadimu tikambira na ngani yokuno bwino osati palo down 7 days. Uku 9 days. Kumene kukama 7 days kodi. Kama 9 days kodi. Noko. Ola ndo choka kusia kulisa kachaso. Tatene. Iyo mulolo bacha hapa kwa kuliko. Kodi koma bajangu muli pa mafuta mufatu mwasanga. Tatene Kani ndio makabila tojenga tiba. Tatene. Tuno mubira uti. Mubira uti. Ini mwindi banja kuti mukandira ngize zambanja inu. Bambo. Mwindi banja inu. Sio ngujiji ini mwindi muna kwa Afghanistan hili banja ya kuthandiza nina. Mugezo lisili kana ithandeka. Munakaita no kababa. Zibitani uko. Oho. Zibitani. Oho. Sisi kukhuzani. Bitani lo one. Mama? Lo one. Hili ithandeka. Oho. Lo one.
Akafuta Mungu ntinda wa Zimbabwe. Mungu ntinda. Akabaji kuna kunaini kuna kusebe. Mungu kupula mene. Yi. Wow. Oh. Fika. Tibarira. Eya. Pepani tu. Kama swera bwaji. Nenda swera. Zikongwambira. Nanu. Iya inesu na swera bwino. Zikongwambira. Bali phando ta. Ko basi. Ine ndi matero. Foni mambira kaizo tenters. Inde kumapeto lokumama nungati zozizira. Awa munangu apeza okha. Kuti alipo okha basi. Kuchopo kwa aliko. Koma kuno kwa anabwera okha. Yetu. Okay. Ndidu bambu takula dirani. Zikongwambira. Kaya ti athamangire. Ine musanthamangire kweni. Nkhani yaikulu kuti ndikusakasaka Sindi. Sindi? Ndami ndikumfuna kwambiri Sindi. Chivaso muli asikana nacho mwina manya mtakhala muje makhala asikana nacho wenda uko. Koma Sindi yo mukunziwa? Sindi ndikumuziwa. Ndami ndikumfuna twini. Oh. Abe. Be. Webambo. Fika. Abe ndo abe yangu. Ahogo mwasa bwanji. Ndibwino kaini. Hali bwino. Haku muzukuli bwanji. Ya. Kunyumba kuli bwino. Ine chimenda bwerera bwana. Ndi nkhani yakuti uyu unangotenga kuzakhana kuno wina aliyense kunyumba kwina aliyense osaziwa. Inu mukaka kumuzi komwe? Ine ndikukhala kumuzi. Ndesi mnaze kuti ndikwasuka bwino ndi. Palibe wina aliyense amene akuziwa. Sono pa mtundu pathu pamwambo wathu zile sitimatani. Sitimalola. Simuna nenetu kuti pamwambo wanu usonga khale azibamba abalolera mbina za azimayi. Iya ipere pomona kupisa kwambiri. So ifeo chimicha tagulizana kuti tagulizana kuti tibwere tikhale nanu pansi netikuzene kuti zachitika zinzo lakwika. Kuti mbwere mlikazi kende pansi. Tione kuti kodi dongoso lake likwenda lende mwatundu wachi. Yanga sipa pande palakwika. Pakana? Tikwambiri. Zalakika tudu kandi awa. Nanga simu ngotengana ndikamba kukhala wina aliyense kunyumba kwa Satani. Kuli simu auza anthu eti. Inu ndavanga madongosolo anje inu suja gogosa nabwe. Iya sapano uje ankula pa musadandaule ya. Ubwira chisi kuti munthu ndi khuluku ya. Iyayi. Program pano tinkani muyikhonza. Imnakwatira? Ndikazi. Nangenu kaza ndakufanga ndaka. Kuma yesa kazi ngoni pamene papo ndikazi ndikapana ndikhandi kwenda maule. Ende muzona ndikatulwa kwesa katundu yisikumaloza kumwa kwesa. Ya takula ine ndikuthokozeni kuti muli maplani okuti mupange dongosolo. Kupya tu. Ndipo sikulibera kuzakhala kuzabeba. Pakhala dongosolo. Kwaba fati pange oyera. Ndipanga oyera. Ndikukuuzani kuzakhala dongosolo satana masiwe. Kubano si izi memu kunena izi. Atu muzatopa nawo. Kumana kasisi kutenga nthawi. Pakhala dongosolo miyezi kumatani. Kumadusa pakhala dongosolo miyezi. Mapetake uyu ayima. Nefe pantundu patu sitimalola kuti pana muzapanga madongosolo uyu atayima kale. Iya imene babo sitilo. Ngani yoyima maimva. Mwe tizikugwisa mne chilo mapepa inuso inu. Tizikugwisa chilo chije condom. Mena nenena makunena kuti no program imene iyenda basi. Tipanga za dongosolo. Chabwino apa ndikuthokozeni kuti mutamva mendalankhulira mwapanga chiganizo chakuti dongosolo lichitika. Kwa basi. Ine ndikupempheni mupange mwasanga. Chabwino. Komabe chifukwa chakuti mwaphwanya khola. Ndemo ndichulabe ina yake. Kuti boya jo. Inu simwangolowa vumulu muli khola mwino wake. Kutenga munthu papaza khane kuno wina aliyense kunyumba Satani osaziwa. Apapa mundipanga malinga ndikuti uyu ndi size yake mundipasa 20. Fai mafadi concept pamene. Kuti suli nango untenga munthu iyayi. Awandire suli analipa wezana anakatenga wina iyayi. Anthu feti nachita kupezana. Iye koma ali makolo ake, ali azibale ake. Kupuma ndi moyo. Ngati munampeza ali ndi moyo ndoto kuli azibale ake amene akusamala. Mukanafunsa kuti azibale ake ali kuti. Nesi munapange zonse. Nanga ine suti abale ndi nawo. Mupange zoti mundikonze ndi 20. Ndinyamuke pano ndizita. Tizidikirira madongosolo mfa mpangewo.
Sapano zimene zoza 20 zimabona saname masiko ndrama zikuvuta. Mina sisitiza mina nzathu. Ati masiko saname ya. Ndrama 20. Babo 20. Sapano. Ukuzani kachilungamu za tendere kuti mupereke 20 nemukanga form zivutavuta. Yes, pano kani ya 20 yo tu. Bwanyi nade sindikana bwana wako chimuna. Apa kejani. Yeah, ndakasika sizo kuti kuza nkhani ndiye kuti tamvera ni poti mwatenga wanga. Ndipange ndipase 20 ndiyemuke pano ndizitani ndizipita tikudikira madongosolo anu. Pamene pano ndifuna ndipakhoze. Zoni nakuti ndatenga munthu iya. Ndakuza ndikali kuti ndachita kupezana. Mamvesesa. Ona kuti ndikali khati kupali ndrama. Ndiye kuti kandipa 20. Ndiye kuti akuchimuna ina atenge po 10, itenge po 10. Baba, kwa mtenga ndi opepera ine. Agogo. Mmene mandizira iweyo. Ndikabwereza kuno zacheza agogo. Tamuzo kuna koi. Ndingabwera pana zachi bwana. Agogo nakani. Ndili pa sapo banja hapa. Agogo napesesana. Ata mvesera. Drama yo tamu. Ya. Tikutumizira 20. Yangu pande kumene kuti. Yakutumizira. Usikaze mabanga ino zo. Akutumizira. Sima ndi 20. Mbiri kuti yankula. Koma ndani mfanda ndaule kuti ngakhale sonane. Pakufurika sona usakuya kuchimula kuti atani. Chifukwa awaswinda cha kutenga mene muganizira yayi. Auti ende cha kupezana. Manipezesa ndipo ofuna kupasira makopi nekhraini chifukwa baba tikupasuka muthu ngati akuchimuna osana abwere ende kuti osakudandaula ife tabwere ife tabe kudandaula fa watu ne ababa wati mwana kuti mukasakasaka ngama avuta ndi maluzi ndi chimene ndindaona ine mukasakasaka makopi fa mukatitekera maswala ndili pala sapo banja lapo ndiye mwana kuti mukasakasaka makopi munditanisa ndibwereza leke makopi ine ndizikudikirirani so singaende pasi kubwera ndeneso pasi kubwerera kuti mapana maenda pasi ndi transport maenda pasi bukulimbikiratu Yobaga dikirira gaye. Kodi nditi? Tikutumiza. Ina nusu mstanga. Ya mafatu kuona kuti nditi. Ya sabana ndio ijaje. Makarida kingatata kamera wapa ntundu pano. Banja liukanikani. Ya sabana mukuziwa even uje ni even drama. Ya kwati kuza ni chilungamu. Ngati makarida kata kamera wawa. Banja likuvutana. Banja likuvutana. Ya kodi nenda kwatira mtu mmozi. Ile siku nini makwatira ndamu na zanga ya nenda kwatira mtu mmozi. Sabana mtu akwatira iya abeya sano pesa ile mtu ndipeza kumpanga. Zazi ngara funa tia karango nela kulipa kumati. Kodi ni mwambo ngada wote mwambo na kani je. Mana nusu kumazo na nusu. Mambo watu kubai. Ni msumazi wa? Iya, sabato zile zozo kuti iya ine ngoto nakuteka ngati. Iyo jasukana auza kunena kuti sina kutengenia. Ino nandi pesa. Akufeta pesa. So even kani ya drama kuti hata pasa drama zaja kandani. Jamaa sasa kama dongo sombe. Iya, itambera ni tu. Sabato na watu mamuna kazipeleka drama kwa mu. Kodi bwanyi nausa kuchimura. Yo sakati drama kulipa sai. Au yuna kasinda. Iya, ndenda ndibendera kulanga na usu akulanga zana nazana nenkaliza ndara. Chifwa ino ndine suli ndaje kukaba kabanda kuda. Kodi gogo yemweyi mwalezera naye gogo yi. Sabato zoto kugonga na ndine pine. Gogo mwalezera naye. Muzasa at 20,000 amfuno panga nozi. 20,000. Gogo yemweyi mwalezera naye muzakula zanuzo. Zazi. Ndikamera nyumba. Mauza mimi andipeza kuti. Koma nanuzo. Agogo akuleza, uri mwakuleza. Nichaira kuti koma ino ndona. Kokakola mbozi. Igual tena. Ai sim. But hey, thank you. Inu. Asa. Sha. Mwasho. Mwasala lako tu. Kuti. Kumuzi munaliko. Ngwinza na jana za. Shoko. Nakusowali wali. Ya? Chabu ino, ine sina usowe. Ade mutaga ndati nakuso. Ha? Ine sina usowe ni. Tangolongo swani chime mwabwerera pa. Anthu ali bwanji. Azira mwanga kupenda kwaliwa. Azira mwana wakati. Azira mwana ndi ati. Anthu kumuzi kwali bwanji. Tango yankha nini musama khale ndi topola. Aliko bwino. Iziso kumuzi kwa mapaka mwa. Asasoka. Tanena ni chomwe mwanditulusira nyumbamo kundibweresa pano. Ndijani. Mafuna ndiza kufusa ni kuti mwaenda bwana. Ndaendako bwino ndati. Yero. Okay. Ndipo ati anthu kumuzi kwali bwino eni? Aliko bwino. Mwatenga chani? Munandipa sa transport? Munandipa sa transport nyamuli ya katundu? Munasanzika.
kuti idu rinu asasoka nakakuningani muna tazipitani kwanu tazipitani kodini nthawi zinatu anthu amataya tu mphumi kuona tu mphumi iyo kupalowera uko kai dziko lino limayenda bwanji kunena kuti anthu amene ambipisa kuti akuakonda awo iwo amakhala akukonda khulukwe inu sizina kutopeseni mene akhuluka akupangirani pakati kubwere uyu kuvina kunyamuka kumatere kumabiri dala enawo kota tagwidwa ndi nyau ndiye zimenezo mukuyankhulira cha zikutanthauza cha pangira kuti pali anthu ena amene moyo wawo wonse ayika panjaji ngati ndani sali ngati ndani ndili kutali asasoka ine ndiye ndikuuze ni chilunga inutu msamazi chedwese kumazilesa nthawi ndini mwamva mukanango yang'ana ena yake uko mataipi yanu osatini inutu si type ya ine sinu type yanga ndati simukundimva mukayang'ane type yanu ko osatine zachibwana sinimafuna ndikuuze ndikusaseni cha mtundu wachi ndinayambira mucha koma zokuti mukukula mukuziona ndiye vuto lanu ndije chifana mukafika tu 50 years itu anthu palibe angakuthamangire anthu tuwe amene mukuwaona m'mabanjawo adali ndi nthawi yawo yabwino imene anayiona kuti nthawi ndi igwiritse bwino ntchito inu nthawi mukuyiseweresa papai kufika 50 mwaziona nkhope yanu kuti yatani ulendo tu vuto palibe inetu kuli bwino kaya ndizafa okalamba kaya ndizafa cha mtundu chani ndili ndekha vuto palibe siyana ndi kuti ndizili mbane ndili ine kundiona kuti nothing talowa nenyumba ubwino wake mukuziwa nokama yangu kuti cha kuti palibe kuchina chichonse paini kwa ine talowa nenyumba ndilo wabanje manu muone nkhope kuti yatani yapa kuchita wacha kayang'anireni samapita ndayo ile kudoine kadini ili ngati tiyo zazindi zimene ukupanga iweso tamuonani ndona jana mene nditaziona bwinobwino pa glasi Next on Jangu Comedy Series. Pajatire kendo kwati amaenda ndamwele mbau ndiye akabwera ukuuza kuti manzare pano akutuwapita komabweraso hata muzenda kwendi chani ndabwera kusatinga mkazi wanga ndabwera kusamutenga mkazi wanga uyu ndabwera nkoso amene anachoka 2010 kudanga onambe odi kabusa mpaka na pano sabwera